Кӕсагдарӕн хӕдзарад Брут кусын райдыдта ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты. Бирӕ рӕстӕг фӕзуат уыд афтид ӕмӕ ӕгомыг, цадтӕ байдзаг сты хъамылтӕй ӕмӕ быронӕй. Абон кусджытӕ се нувыддзинадӕй куыстуаты ногӕй цард бауагътой. Кӕддӕр афтид фӕзуӕттыл сарӕзтой, ныртӕккӕ йӕ къӕхтыл фидар чи лӕууы, ахӕм куыстуат. Хӕдзарадӕн йӕ бон у ӕмбырд кӕнын кӕсаджы 700 тоннӕйы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Схемӕмӕ гӕсгӕ ай у кӕсагдарӕн совхоз Брут. Йӕ фӕзуат 500 гектары чысыл хъуагӕй, уыимӕ аст цады. Хӕдзарад кусы автономон хуызы. Бындур ын сӕвӕрдтой советон рӕстӕджы 1965 азы. Ам хъомыл кӕнынц еугӕфы гагатӕ ӕмӕ уӕймӕ кӕсаг. Питомник у нас Алцыдӕр райдайы питомниккӕй, у 70 гектары, ам сты ӕмбырдгӕнӕн хъармгӕнӕн цадтӕ. Дарддӕр фенӕн ис, кӕсаджы лӕппынтӕ кӕм дарӕм, ахӕм донуӕттӕ. Хъомыл дзы кӕнӕм алы кӕсаджы мыггаг – карп, амур, толстолоб. Ахӕм фӕзуат фадат дӕтты базарадон кӕсаджы 700 тоннӕйы ӕмӕ еугӕфы 140 тоннӕйы хъомыл кӕнын. Питомникы цадты ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр кӕсаджы лӕппынты хъомыл кӕнынӕн. Расположены таким образом. Цадтӕ афтӕ ӕвӕрд сты, цӕмӕй кӕсӕгтӕ сӕ асмӕ гӕсгӕ дихгонд уой. Зымӕгиуат чи кӕны, уыцы лӕппынты цад хицӕнӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ фарсмӕ цъыленджытӕ кӕнынц, уӕй кӕй кӕндзыстӕм, уыцы кӕсӕгтӕ. Бирӕ рӕстӕг хӕдзарадмӕ зилӕг нӕ уыд, цадтӕ ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕрцыдысты. 2012 азы сӕ райдыдтой цалцӕг кӕнын. Уӕд директоры бартӕ йӕхимӕ райста Зозиты Зоя. Кӕсаджы куыст кӕны аст азӕй фылдӕр. Сейчас у нас вот Питомникы рацарӕзты фыццаг рад уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, йӕ фӕдыл ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнтӕм. Кӕсаджы куыстӕн ам ис ӕппӕт экологон уавӕртӕ. Вода у нас начинается вот Дон кӕлын райдайы мӕнӕ ацы донгуырӕнӕй, у сыгъдӕг, зӕххы бынӕй цӕугӕйӕ ссыгъдӕг вӕййы. Уый фӕрцы нӕ уавӕртӕй зӕрдӕ райы. Цадты кусы цымыдисаг сыгъдӕггӕнӕн системӕ. Фыдӕбоныл кӕнынц кӕсӕгтӕ сӕхӕдӕг, бӕлвырддӕр та иуӕй-иу кӕсаджы хуызтӕ уӕй кӕнынмӕ не сты. Так как у нас болотистая местность. Ам цъымарадон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон техникӕйӕ ссыгъдӕг кӕнын нӕу, ӕмӕ уӕд йӕ куыст кӕнын райдайы Амур. Ацы кӕсаг зайӕгойты бахӕры, толстолоб та цады арф сыгъдӕг кӕны. Хӕры ӕлыг ӕмӕ ламийы чи цӕры, уыцы цӕрӕгойты. Йӕ хъомыс у стыр, кӕмӕ ис цадтӕ, уыдонӕн ахӕм кӕсаг фӕпайда уыдзӕн. Кӕсаджы хӕдзарады куыстӕн аргъ скӕнынмӕ ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ фенынмӕ ссыдысты специалисттӕ Смоленскӕй. Александр Гинзбург у Уӕрӕсейы кӕсагдарӕн хӕдзарады правленийы уӕнг. Ацы къабазы кусы 40 азӕй фылдӕр. Ӕртӕ боны каст Бруты кӕсагдарӕн куыстуаты кондадмӕ. Цы хъуыды кӕны, уымӕй йӕ афарстам. Хозяйство хорошее здесь. И как отрасль сельского хозяйства, она должна быть благодарной, как отрасль, и отдача должна быть от этого хозяйства. Конечно, оно очень перспективное. Я гляжу на это хозяйство, оно вообще флагман в Осетии рыбоводства. И от судьбы этого хозяйства зависит на самом деле очень многие. Возьмутся ли другие люди этим заниматься, потому что одно хозяйство на всю Осетию ничего не решит. И от того, насколько успешно оно будет работать, а воды здесь много, и можно прудовые хозяйства делать, и не только. И я уверен, что многие внимательно смотрят на нее, какая будет судьба этого хозяйства, будет ли она потом жалеть о том, что с этим связалась, или можно брать с нее пример и заниматься тоже. И хотелось бы, наверное, чтобы все-таки власти республики помогали. Куыстуат цӕмӕй йӕ тыхы бацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ, продукци уӕй кӕныны фадӕттӕ, дӕсны специалисттӕ ӕмӕ совхоз знаггадгӕнджытӕй хъахъхъӕнджытӕ. Ныртӕккӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад кусы кӕсагдарыны къабазы райрӕзтыл. Бакуыстой сӕрмагонд программӕйы проектыл. Уым ис индустриалон аквакультурӕты куыстуӕтты архайды тыххӕй амынддзинӕдтӕ. Уыцы фарстайы фӕдыл ӕгас республикӕйы фӕзуатыл сарӕзтой иртасӕн куыст. Сӕйраг хӕс – донуӕтты хъомыс ӕмӕ сӕ дарддӕр цы хуызы ис пайда кӕнӕн, уый сбӕрӕг кӕнын. Проектыл бакуыстой Кӕсагахсыны федералон агентады специалисттӕ. Мартъийы кусджытӕ сӕрмагондӕй ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам бынӕттон кусджытӕн амондзысты, сӕ фӕллойӕ ӕнтыстджын хатдзӕгтӕ цӕй руаджы рауайдзӕн, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.